Abanto baminto nsa gekogera chingaki nechio echi abanto tokoumera. Mwaigwa ng'a obiri orure chilifu isano, tari bo? Chipaseri chirochio mwatebigwe gose orure? Mori gokwana? Orure chipaseri? Korwa omogondo maata aria gogocha igo chisoke nyacha chi'epaara eyio ng'aki ere? Intagete mokwane nesauti ekoigwekana, ng'aki epaara ere? Igo ng'aki motagete? Echenji gose teba chenji? Ruta ere moroche mbuya akobaira? Inche buna nde iga mbwate abana sita eyunivasiti, mbamentete babere bono igo babeire sita. Igo okorua elifu mia moja na kumi na tisa. Ntebi, ase engencho inche gaki Nyasae nankonyete nkagenda aria. Ng'aki ase omong'ina buna bono totebe omong'ina Rutu nsa? Moroche igo mbuya bagotoira abanto aba? Igo ng'aki motagete buna abasingi gose ababasi bonsi? Ee, tinaigwa. Abang'ina mbarabori? Ng'aki mwateba? Echenji gose teba echenji? Echenji gose teba echenji? Bono rende mokorusia obiri gekogera nyowe iswali tari kobori bunge. Aria nyakiana riria nyakiana asirete ninche natebete ng'aki? Nkarema ngateba iga, Oyorenge oo nabo akoinyora, Manoti gwasinyirwe pi. Tiga bono tochenche. Nkamanya goteba iga, Obiri ungana mwensi torusie eeri eye ere getii ekorokwa Manoti. Obiri akamorusia oo. Bono igo ngoteba iga, Mano Obiri osinyirwe kera egento. Etaracha ya nyamache iga egwete, chipaseri tari kobaa, amatanga gagotoma chilifu isano, chilifu isano nachio inki atari kobachera gekogera engaki eria aye nkobaboria chikura iga are goika baka nsa, inki atari gochera rende? Omorai narenge ase ase Biblia ekero bagosoma, naende gachia mokania chipolitician iga, batige konya kobatebia ng'a Bwana asifiwe, gekogera ebinto bagokora Tiga tinteba ng'a chisese nchiangete, lakini rende tiga ntigere ang'e. Tiga babatebie obomaene chibesa chia chia CDF esi bairire, naende batige gotumeka erieta ria Nyasae gose Ebibilia kobakinga. Obiri ere iga agwete amatemu pi, bosa korigereria nyore nkorwa maate nyore nkanisa teiyo anya korwa omochango. Ase igo. Igo ntagete kobatebia iga, Ruto one term agende ka PO Box Sugoi, Obiri PO Box iga aria sobo mumbu. Ababunge bonsi pi ba Gusii nyumbani, sema nyumbani, nyumbani. Aya, igo totagete ebiongosi ebiyia. Ruto iga asaretie bono rigereria, mangi besa konyonyoa moguko torakenda, naende omoretire omoire egasi. Onkwae moguko torakenda, omoretire omoire egasi. Indi kae omwana oye akorikwa? Inche ng'arende, lakini igo nabaroreire amaabera. Mwaegwa mia moja, mwateseka igo nyoe nepaara eye chaye teri goeta. Igo mbuya moroche mokogenda? Ngokana tore amang'ana ye chibesa. Bono rende ndiaye kaa omwana oo maiga abande bachire chiuniversity. Ndi kaa oyo akorikwa abana mbare iga iga nyoe ne chi bakora amang'ana ye ye chisemi batakeire korikwa chisekendari narora ng'a esekendari ende yachire iga iga chitago. Abanto mbare isiko lakini kegoika politician bamanya koegwa chibesa Omoe naende elifu mia tatu amanye korika omwana oo. Omwana oo amanye kogenda miesi sita amanye konyora chiria elifu mia tatu kwaruete. Obwo noboronge bori? Ase tomenyete egasi iga egokorigia baka nyomba. Igo okoborigwa ng'aki? Aye Mister Ototo notagete gotigara magega? Gwateba ng'a ee ekero gwaka esabu kwarora ng'aki overtime eye nabo egocha gonkonya ndutere abanto benchore ekero obokong'u bore oo. Mbakonye. Inche buna nde iga, enkoro yane iga ere endabusia buna eya mama ominto, abana mbare babwatwe aria bakomogaka omogotu, ngachia korigereria ring'ana nki abanto bano bakobera echela. Ekenyoro igo gegochengwa tari igo kegotagorwa. Nkabarusia ime, igo oroche orarangerie nonye nomwana oyio mambia agokorera ekebarua igo tagochengetie ense. Bono egento kiangokire buya sana ababasi baminto na abasingi kwa ujumla, abana mbaetete ekenyoro eke, moche mobekane amo, motumeke omonto okorokwa Aroni Ogachi, mobekane amo, tobakorere omochango baria mwa abana bachiire chiuniversity. Tiga totige ebitina ebinge, obirie ere tatoisaini. Ko nonye nomoemisi ee, ere narenge aa, gose morache aborokwa, inarora kagochongeria abang'ina, gose inche nomong'ina onyorete, naende omong'ina nere ng'egenete mono. Bono riria omong'ina are kobina, are kogechigwa agende gochia ekwende ya kebara, antuguta okanga ninteneine aa. Bono rende inki omwana oria akoramera abang'ina? Motakomogikeria, ne nobochinga bwabeire gusii bore obonge sana. Simba negabana ya gusii, Osoro nomogirango, abana baito mbasogete bogirango. Inki bakobuna? Chisegi tobatomete gose namagenderero? Mogokana egento kende buna eki? Tiga Nyasae abaseseni ase engencho nkogenda atambe, ba narenge iga iga naende. Igo nkorakoe eyao ase engencho ye transport. Mbuya mono. Omong'ina oria nere ndute esani chilifu ibere. Arabwo abamura baria bakorema ng'a okobairera elifu eye. Igo rende nainche mogonsabera bonyakobwororoka iga mambia 2027 tokomanya. Konatenena iga, nyenyege rigasi obiri takogunsa. Mwanchire moyeri, nkong'a more amagoro. Teba ango mono baka obiri obo ng'a kweri mwaminerio. Nkong'a more amagoro. Obiri moyeri, naisaini bobasi. Gekogera osinyire, gekogera chibasari ogachire, gekoa abairi baye boka. Etaracha yamosinyire, tinko inche bweka tinkwagacha etaracha eria mosabante. Bono obiri ngento ki ase inche? Tiga tomoseri kabisa. Mbuya mono Nyasae abasesenie.